Sobse poila Isor ke dhanyabad di ase, bhal homoi aro etu jiban bhal rakhi kena aji bi ami khan log kuribole para karne Isor ke thanks di ase, aro Isor laga naam unja kuri ase. Aro moi aji te khata pra na message ekta ini important ekta loi kena ahibole mon ase. Ki ase koile, kunuba manu nimite toh eku important nohoi na thakibo pare, jani kena thakibo pare, hoilebi moi tai koina moi kiba kobole ase koile toh, kunba jana manu khan toh, "Eh, etu tu moi jane ase, etu ki kam nai na," enika la ekta thake na, nijor pra jani na thakishe koile toh, para manu, jana manu khan hoishe koile toh. Hoilebi moi kobole mon hua toh, jana manu khan karne nohoi, hoilebi moi he bishi jane niki koile moi pra bishi jana manu khan ase, moi he bishi ukri ase niki koile moi pra bishi ukri manu khan bishi thaki ase na etu dunia te. Apuni aro moi laga sati satni khan, etu karne didi buini khan bishi ase. Etu karne moi aji bi yate kobole mon ja toh, ami khan bishi bhag moi la friends khan bi ini na Bible, Nagamese Bible lobole mon jai na, kunba toh English thakile bi puribole najane, kunba toh nijor laga kaman la bi thake, hoilebi puribole najane, hoilebi Nagamese lobole mon jai, enia bi bishi thake. Toh aro kunba toh enia na kote pai, kinia pai, etu najani kena thakia manu khan ase. Aro second te toh kunba toh Bible bi ase na, hoilebi aro chapter verse khan koi dile bi puribole najane na. Aro bishi manu toh English puribole easy thakile, kunba toh Nagamese puribole alop hard thake, bujibole napare, enia bi thake, enia khan bi thake. Toh hoilebi Nagamese puribole mon jai na, enia khan pra aro puribole napare na, pronounce olabo napare, enia manu khan, bishi manu, friends khan, moi la friends khan bi enika bi log pai na ase. Aro ini kunba toh moi ke puribole ase, Bible puribole program te dina ase kuishe koile toh, ekbar etu chapter verse dibi aro apni pra puri kena bi pathai dibi, puribole pronounce no ulai, enia khan bi bishi ase sati khan na. Etu karne moi de koa nisna jana manu khan apni jani na thaki ase koile apni la friends khan na jana manu thakibo, etu khan nimite moi banai ase. To ki hoishe koile yate moi bi ajikali hi paishe, phone te Play Store te na, Play Store te Nagamese Bible koi kena search kurishe koile, Play Store te na Nagamese Bible koina search kurishe koile te ami khan dikhi ase, tate Nagamese Bible ami khan pra dikhi bole pai. Aro main important toh ki sobse bhal ase koile toh koa nisna yate audio bi ase na, matlab khali Nagamese Bible ase enika hi likhi kena dikha la ekla nohoi kena tahan pra puri kena bi hunai de, moi alop hunai dibo de apni khan ke de. Matthew chapter 1. Jisu Krista laga purbo khandan. Abraham laga chokra, David laga chokra, Jisu Krista laga purbo khandan laga likhi kene rakha kitab. Abraham, Isaac laga baba hoise. Apni khan, matlab, etu apps download kurishe koile ini pari jabo, hiki jabo, jani jabo. Hoile moi ki karne koi ase koile, kunba toh koa nisna Bible puribole ase, chapter verse ekbar dibi na, khichi na pathai dibi na, enia koina pathai. Hoile bi kobole pronounce no ulai na, to puri kena bi pathai dibi na, enika friends khan bi bishi ase de, etu karne tahan nimite aro mohan nimite na bishi important etu ekta ase. Moi bi iman bhal najane, aro specially Old Testament khan toh naam khan bi muk te kobole napara khan bishi ase de, hoile bi ketia etu mohan napare, ite bi ami khan play kurina bi hunibole pare na. Etu karne bishi moi bhal lagishe. Aro etu hi nohoi kena yate video khan bi ase, matlab film khan na, kinika Jisu ke muraishe, nohole kinika etu khan na film khan bi ami khan pra yate video khan bi sabole pare ase. Etu karne bishi moi la mon te etu tu share kuri dile bhal hobo niki, enika na najana manu khan nimite. Etu karne kunba toh Bible lobole mon jai, Nagamese laga Bible, aro kunba toh kinibo koile bi kote kine najane, etu khan nimite. Aro kunba toh ase hoile bi puribole pronounce no ulai na, etu khan nimite yate ami khan pra play kurina hunibole pare ase. Aro etu hi nohoi na, ketiaba toh moi nijor bi na mohan Bible purina puhi kena puribole ketiaba toh napara time enia te bi etu ini play kuri rakhi kena bi huni thake na, enia bi ami khan pra kuribo pare ase. Etu karne bishi manu pra he English jani kena nathake, bishi manu pra common nijor laga kotha najania manu khan bishi ase. Aro main tu ajikali Nagamese bishi use kure na, etu karne yate ami khan pra Play Store te nijor la phone te pra aram pra na Bible nakini kena Bible nalage enia bi nohoi, hoile bi kunba kinibo napara time te nohoile puribole olop diktar paise koile bi ami khan yate pra lobole paribo de koi kena khata pra etu share kuri di ase koa nisna. Ene koa la he nohoi kena etu apps download kuribi aro kun khan pra etu apps banaise aro etu apps banaise aro etu khan puri kena bi ami khan ke hunai de, etu khan nimite bi moi bishi khushi ase, moi bishi yate pra learn kuribo pari ase, lab pai ase, etu karne moi bi bishi khushi paise aro bishi manu khushi pai kena thakibo, lab pai kena thakibo koina etu apps bana manu khan ke bi bishi thanks dia la aro Isor pra tahan opor te aro bi bless kuribi aro ami khan sob to khali YouTube te alag morai dia la, nohoile accident hua, nohoile kiba rape case alag alag etu khan la he news khan he sabo nohoi kena ami khan bi phone te jua tu enia khan bi sai kena ami khan nimite bi lab aro ami khan laga jiban te bi ketia bi khotom nohua laga etu learn kuribo paribo, etu hikibole paribo na, etu karne etu apps download kuri kena ami khan sob tate pra hikibole paribo de koi kena etu share kuri di ase. Hunia khan opor te aro koa opor te Isor he sob opor te ashirwad kuribi.